color shablon. Pink color shablon. Pink color shablon. Pink color shablon. Orange color shablon. Orange color shablon. Green color shablon. Green color shablon. Green color shablon. Green color shablon. Orange color shablon. Orange color shablon. Pink color shablon. Pink color shablon. Orange color shablon. Orange color shablon. Pink color shablon. Pink color shablon. Pink color shablon. Pink color shablon. Orange color shablon. Orange color shablon. Green color shablon. Green color shablon.